Одесские депутаты рассмотрели вопрос о компенсации расходов КП теплоснабжения города Одесса. Напомню, что этот вопрос не могли рассмотреть ранее на собрании исполкома из-за замечаний городского юридического департамента. Процесс решения затянулся также из-за того, что антимонопольный комитет Украины разъяснил ситуацию касательно теплоснабжения только 23 сентября. В начале ноября проект удалось принять. Директор коммунального предприятия отметила, что поддержка проекта очень важный вопрос на повестке дня, так как без утвержденной методики предприятие сможет работать максимум до января. Проект пройшов усі стадії візування, має відповідні погодження. Також наявні зауваження були департаменту економіки, які були враховані при розгляді цього проекту. Тому прохання підтримати, тому що не прийняття цієї методики ставить під загрозу питання фінансування нашого комунального підприємства, починаючи з січня місяця. Анна Позднякова отметила также, что принятие этой методики – требования антимонопольного комитета. Большая часть нагрузки ляжет на местные советы. Однако вопрос сохранения тарифов на тепло остался для некоторых народных избранников открытым. Якщо колись станеться, що наші тарифи будуть застосовуватись в Одесі на економічно обґрунтованому рівні, тоді, можливо, в нашого підприємства з'явиться чистий дохід. Але на сьогодні його, на жаль, немає.